Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullihi wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Ayyuhal hadzirun ittaqullah haqqa taqwa ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Amma ba'du. Faqala Allah ta'ala fi ayatihil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahil alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم إذا قال أحدكم آمين وقالت الملائكة في السماء آمين ووقت إحداهما الأخرى غفر له ما تقدم من ذنبه. وفي رواية عند مسلم في صلاة الحديث Sadaqallahul adzim wa sadaqa rasuluhul azizil karim wa ala dzalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Saudaraku, sahabat IG, sahabat channel YouTube Abdul Qahar Garut Selatan, konfirmasi di 81285366252, di email aqahar@garut.co.id, Facebook Abdul Qahar. Dalam kesempatan kali ini alhamdulillah alhamdulillah, ribu-ribu terima kasih atas nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala terhadap kita, yang mudah-mudahan kita termasuk orang-orang yang bersyukur atas nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala dari pagi sampai pagi kembali, malam sampai malam kembali, siang sampai siang kembali, sore sampai siang sore kembali. Dalam saat yang berbahagia ini tidak lupa salawat besertanya salam semoga dicurah limpahkan kepada junjungan kita habibana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Untuk guru-guru kita disehatkan, keturunan guru kita disehatkan juga, teman, sanak, saudara, tuan-tuan yang sangat saya hormati dan Allah muliakan. Dalam kesempatan ini kita izinkan saya yang dhaif, yang fakir, Abdul Qahar ingin menceritakan, mengagendakan, mengasrifkan dalam seputar sunat-sunat sembahyang sholat. Kemarin kita sudah ada syarat sholat dan rukun sholat. Sekarang ada sunat-sunatnya sholat. Sunat itu adalah mayusabu, definisinya itu mayusabu fa'iluhu wala yu'aqabu tarikuhu. Dikerjakan mendapatkan pahala dan ditinggal tidak mendapatkan siksa. Sunat ada wajib, ada sunat, ada mubah, ada haram. Kalau haram dilaksanakan mendapatkan siksa, kalau ditinggalkan mendapatkan pahala. Kalau mubah ditinggalkan tidak apa-apa, dimakan tidak apa-apa. Wajib dilaksanakan mendapatkan pahala, ditinggalkan mendapatkan siksa. Tuh. Sunat di sini ialah perkara yang dituntut ke atas manusia supaya melakukannya dengan tuntunan yang tidak wajib. Melakukan akan diberikan pahala dan meninggalkan tidak dikenakan siksa atau dosa. Sembahyang mempunyai syarat-syarat dan rukun-rukun yang mesti dan wajib dilakukan supaya sembahyang atau sholat didirikan menjadi sah. Ya, kesemua perkara itu telah disebut sebelum ini. Ya, sembahyang juga mempunyai perkara-perkara sunat yang dituntut kepada orang-orang yang sembahyang supaya melakukannya walau bagaimanapun. Tuntutan tersebut bukanlah tuntutan wajib, dengan itu pahala sembahyang ditambah
dia melakukan dan tidak dikenakan dosa, diseksa dengan adab yang meninggalkannya. Jadi sunat itu adalah bonus. Jadi kalau kita mendapat bonus kan alhamdulillah dong. Sunat-sunat sembahyang itu banyak ya, dan cara keseluruhannya ia terbagi kepada 3 bagian. Bagian pertama ada sunat-sunat yang ditunaikan sebelum sembahyang ya, sebelum sembahyang ada sunat-sunatnya. Yang kedua, sunat-sunat yang ditunaikan ketika sembahyang. Sunat-sunat yang ditunaikan selepas sembahyang. Jadi ada 3 poin. Yang pertama sebelum sembahyang, sedang sembahyang, dan sesudah sembahyang. Ya, sesudah sholat seperti itu. Yang pertama kita bahas satu persatu. Sunat-sunat ditunaikan sebelum sembahyang. Yang pertama adalah 3 perkara. Azan yang pertama. Penjelasan berkenaan dengan atau arti dalil azan sudah kita lakukan atau disampaikan di episode yang lalu. Yang kedua iqamah sunat. Yang ketiga yang tadi kedua iqamah. Yang ketiga meletakkan sesuatu pemisah di hadapannya yang memisahkan antaranya dengan menghampar sejadah dan sembah. Sekiranya perkara-perkara tersebut tidak ada, maka dia hendaklah membuat satu garisan. Sunat itu buat garisan-garisan. Sejadah ya. Al-Imam Al-Bukhari 472, Muslim 501 meriwayatkan daripada Ibnu Umar radhiyallahu anhu, yang artinya adalah apabila Rasulullah SAW keluar pada hari-hari raya, baginda memerintahkan supaya diambil sebilah lembing yang pendek lalu diletakkan di hadapannya, lalu baginda bersembahyang dengan berhadapan lembing tersebut, sedang orang-orang ramai berada di belakangnya. Perbuatan tersebut dilakukan oleh baginda SAW ketika bermusafir. Tidak ada batasan takutnya melewati tempat sujud dan tempat sholat kita. Yang afdal ialah pemisah tersebut diletakkan berhampiran dengan tempat sujud, sejadah ya. Al-Imam Bukhari 474 dan Muslim 508 meriwayatkan daripada Sahal bin Sa'ad radhiyallahu anhu bahwa dia berkata, antara tempat sembahyang Rasulullah SAW dan dinding seluas tempat lalu kambing. Yang kedua sunat-sunat yang ditunaikan ketika sembahyang ya. Dinding seluas tempat lalu kambing ya. Sejadah kalau sekarang ya lebih tepat. Yang kedua sunat-sunat yang ditunaikan ketika sembahyang ada 2. Sunat abad ya. Yang kedua sunat hayat. Sunat abad ialah semua perkara yang kalau ditinggalkan maka ia boleh ditampung semua dengan sujud sahwi di akhir sembahyang. Manakala sunat hayat ialah perkara yang kalau ditinggalkan ia tidak membawa kepada perlunya sujud sahwi, seperti itu. Sujud sahwi contohnya kunut. Nah itu ya. Kalau abad tadi semua perkara yang kalau ditinggalkan maka ia boleh ditampung semua dengan sujud sahwi, berarti abad. Kalau hayat kita akan jelaskan perkara sujud sahwi dan perkara-perkara yang berkaitan dengannya di akhir perbahasan mengenai amalan-amalan sembahyang. Yang sunat abad, yang tahajud tasahud awal. Contohnya yang dimaksud dengan tasahud awal ialah tasahud yang dibaca ketika duduk yang tidak disudahi dengan salam, yaitu duduk di penghujung rakaat kedua bagi sembahyang lohor, zuhur, asar, maghrib, dan isya, di mana disunatkan membaca tasahud ketika itu. Itu ya, sunat abad. Hadis dalam menyebut berkenaan seorang laki-laki yang tidak sempurna sembahyang, sebagaimana riwayat Abi Dawud 860. Sabda Rasulullah SAW mengajar lelaki tersebut, fa idza jalasta fi wasatis sholati fatma'inna wa tarish fakhidaka al-yusra summa tashahhad. Apabila kamu telah duduk sampai dia pertengahan sembahyang, maka tempatlah sebentar ya. Tetaplah sebentar dan duduklah paha kamu yang kiri dan bacalah tasyahud. Ya,
Rabbighfirli warhamni di sini pertengahan sembahyang maka tempat sebentar. Ya, Rabbighfirli warhamni wajbuni warfani warzuqni wahdini wa'afini wa'fani. Itu Rasulullah SAW mendirikan dalil yang menunjukkan bahwa tasahud awal ini sunat dan bukan fardu ialah hadis riwayat Al-Bukhari 3 dan Muslim 570. Rasulullah SAW mendirikan sembahyang lohor dan baginda telah meninggalkan duduk pada tasahud awal. Apabila baginda menyempurnakan sembahyangnya, baginda sujud dengan 2 kali sujud. Itu sujud sahwi sebagai ganti kepada tasahud awal yang ditinggalkan dengan meninggalkan duduk tersebut. Sekiranya ia merupakan satu rukun, niscaya baginda SAW pasti akan tetap melakukan dan ia tidak terapung dengan melakukan sujud sahwi. Yang kedua, sholawat ke atas Nabi selepas tasahud awal. Ia juga merupakan sunat yang kalau ditinggalkan perlu kepada melakukan sujud sahwi. Yang ketiga, duduk untuk membaca tasahud awal. Ia bermakna tiga perbuatan di atas adalah 3 perkara sunat yang berasingan lain atau yaitu sunat duduk. Yang keempat, sholawat ke atas keluarga Nabi. Ya. Selepas tasahud akhir yang merupakan rukun dalam sembahyang. Dengan artikan kata lain disunatkan sholawat ke atas keluarga Nabi SAW. Selepas membaca tasahud ketika duduk untuk tasahud yang akhir duduk, tahiyat akhir dan bersolawat ke atas Nabi. Yang kelima, membaca kunut ketika i'tidal. Ya, rakaat kedua pada sembahyang subuh. Ya, rakaat sembahyang witir selepas separuh atau daripada bulan Ramadan dan juga ketika i'tidal di rakaat yang akhir pada mana-mana sembahyang yang dibaca kunut nazilah. Imam Ahmad dan lainnya meriwayatkan daripada Anas radhiyallahu anhu. Katanya Rasulullah SAW senantiasa membaca kunut pada sembahyang subuh sehingga baginda meninggal dunia. Al-Imam Al-Bukhari 9596 dan Muslim 677 meriwayatkan daripada Anas radhiyallahu anhu. Dia telah ditanya, adakah Nabi membaca kunut pada sembahyang? Itu. Subuh, jawabannya. Yang kemudian ditanya lagi, adakah kunut itu sebelum ruku? Jawabannya, selepas sedikit daripada ruku. Sila rujuk kepada Al-Baihaqi pada bab sembahyang subuh dan bab kunut pada sembahyang witir. Kunut yang disunatkan ini boleh dilakukan bermula dengan memuji Allah Ta'ala dan berdoa kepadanya, dan apa saja yang dia mau seperti menyatakan Allah magfirli ya ghafur, ya. Maksudnya, wahai Tuhanku, ampunilah dosaku, wahai Tuhan yang Maha Pengampun. Tetapi sempurna ialah iltizam dengan doa yang dibaca oleh Rasulullah SAW sendiri. Abu Daud 1425 meriwayatkan daripada Hasan bin Ali radhiyallahu anhu, katanya Rasulullah SAW mengajar aku beberapa kalimat yang aku bacakannya pada sembahyang witir itu. Allahumma hdini fiman hadait wa afini fiman afait wa tawallani fiman tawallait wa barik li fima atait wa qini syarra ma qadait innaka taqdi wa la yuqda alait wa innahu la yazillu man wallait wa la ya'izzu man adait tabarakta rabbana wa ta'ala. Ditambahan berarti Allah masyrif ana minal golai wal wabai wal afati wal fitnah ma la yasma ghairu. Allah masyrif ana minal gola wal waba wal afati wal fitnah ma la yadafa ghairu. Seperti sekarang kunut nazilah, ya. Ya Allah, berilah petunjuk kepadaku bersama-sama dengan orang-orang yang telah Engkau berikan petunjuk kepada mereka. Berilah atau afiat atau kesehatan padaku bersama orang-orang yang telah Engkau berikan afiat atau kesehatan kepada mereka. Pimpinlah aku bersama orang-orang yang telah Engkau pimpinkan mereka. Berkatalah pemberian Engkau kepadaku, peliharalah daripada keburukan yang telah Engkau tetapkan. Sesungguhnya Engkaulah Tuhan yang menentukan, tiada siapa yang boleh menentukan sesuatu ke atas Engkau. Sesungguhnya tidak akan menjadi hina orang yang menjadikan Engkau sebagai wali atau pemimpin, dan tidak akan menjadi mulia orang yang memusuhi Engkau. Ya Tuhan kami, sesungguhnya Engkau maha berkat
lagi maha tinggi. Allahumma ya Allah Allah mahdini fiman hadait. Tunjukkan piman kepada hadait yang sudah menerima petunjuk. Wa afini afan atau afiat kesehatan piman kepada orang afini afiat afait yang sudah diberikan kesehatan. Wa tawallani tadi tawallani piman tawallait. Wa tawallani yang telah engkau berikan afiat kepada pimpinlah tawallani ada tawallani pemimpinlah aku ya piman kepada yang sudah memimpin wa barik berkahlah aku piman ataita wa kini qana syarak maqadait innaka jadi tidak akan kena ketika Allah belum mengenakan. Itu bagus ya doa ini ya. Imam disunatkan membacanya dengan lafaz jamak ya. Allahumma hdina fiman hadait ya. Wa afina fiman afait wa tawallana gitu, seperti itu. Jangan nih gitu. At-Tirmidzi 464 berkata hadis hasan dan dia berkata lagi kami tidak dapati daripada Nabi SAW kunut yang lebih baik daripada dibaca pada sembahyang witir. Abu Dawud 1428 juga meriwayatkan Ubay bin Ka'ab radhiyallahu taala telah menjadi imam kepada mereka yaitu pada bulan Ramadan dan beliau telah membaca kunut pada separuh akhir daripada bulan Ramadan. Bulan Ramadan ya. Al-Hakim meriwayatkan daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Apabila Nabi SAW mengangkat kepalanya daripada ruku pada sembahyang subuh di rakaat kedua, baginda mengangkat kedua-duanya tangannya sambil berdoa Allahumma hdini fiman hadait seperti itu. Ya Allah berilah aku petunjuk bersama-sama dengan orang-orang yang telah engkau berikan petunjuk kepada mereka. Para ulama menyatakan bahwa sunat menambahkan pada kunut itu. Balakal hamdu ala maqadait nastaghfiruka Allahumma rabbana wa natubu ilaik wa sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi washabihi wasallim. Seperti itu. Bagimu segala puji di atas segala ketetapanmu ya Allah kami memohon keampunan dan bertaubat kepadamu. Salawat dan salam Allah dan ke atas penghulu kami Muhammad seorang nabi yang ummi dan ke atas keluargaku serta sahabatnya. Ini berdasarkan hadis-hadis sahih yang menyebut tentang salawat ke atas Nabi SAW selepas berdoa dan berzikir. Mughni Mu'taz 16:6 sampai 17:6. Disunatkan mengangkat kedua tangan ketika membaca kunut dengan menghalalkan kedua tapak tangan ke arah langit. Seperti ini ya. Sunat hayat. Sebagaimana yang telah disebut bahwa hayat ialah sunat-sunat sembahyang yang sekiranya ditinggalkan tidak disunatkan menampungnya kembali dengan sujud sahwi. Berlainan dengan sunat ab'ad. Yang pertama kesimpulannya daripada sunat-sunat hayat adalah seperti berikut. Yang pertama mengangkat kedua tangan ketika takbiratul ihram seperti ya. Allahu akbar ketika ruku. Dan bagi daripadanya caranya ialah dengan mengangkat kedua telapak tangan dan keadaannya. Al-Imam Bukhari 705 dan Muslim 390 meriwayatkan daripada Ibnu Umar radhiyallahu anhu bahwa dia berkata, aku melihat Nabi SAW memulakan sembahyang dengan takbir, lalu baginda mengangkat kedua tangannya ketika bertakbir hingga dia menjadikan kedua tangannya setelah setentang dengan kedua bahunya. Segini ya. Segini nih. Apabila baginda bertakbir untuk ruku, baginda melakukan seumpama tadi, dan apabila baginda berkata Sami Allahu liman hamidah, baginda ya, baginda juga melakukan takbir dengan cara yang sama dengan baginda terus berkata Rabbana walakal hamdu. Perbuatan tersebut mengangkat atau tangan ketika bertakbir tidak dilakukan ketika hendak sujud dan juga ketika mengangkat kepalanya daripada sujud. Tak boleh. Jadi kata Saud pas mau sujud jangan takbir. Kalau habis ruku takbir, dan mau ruku takbir, dan mau sholat takbir, angkat tangan. Yang kedua meletakkan tangan kanan di atas bahagia belakang tangan kiri. Mana? Ya ini segini. Tuh ya.
Caranya ialah dengan meletakkan tangan kanan di atas belakang tapak dan pergelangan tangan kiri sambil memegang dengan jari-jari tangan kanan. Keadaannya kedua-dua tangan tersebut diletakkan di bagian bawah dada dan di atas daripada pusat. Sini ya. Ada yang di ini di sini gitu ya. Ini berdasarkan hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim 401 daripada Wa'il bin Hizr radhiyallahu anhu. Ya, beliau melihat Nabi SAW mengangkat kedua tangannya ketika mulai mendirikan sembahyang. Kemudian baginda SAW meletakkan tangan kanannya di atas tangan kiri. Menurut riwayat An-Nasa'i 2 ya, garis miring 12:6 kurung tutup titik 2. Kemudian baginda SAW meletakkan tangan kanannya di atas tapak tangan kiri di bagian belakangnya, pergelangan dan lengan kirinya. Yang ketiga, melihat ke tempat sujud. Makruh meliarkan pandangan ke sekelilingnya, melihat ke atas atau sesuatu yang berada di hadapan walaupun Ka'bah. Bahkan disunatkan supaya senantiasa mengarahkan pandangannya ke tempat sujud, melainkan ketika membaca tasyahud. Ketika itu pandangannya hendaklah ditumpakkan kepada jari telur rujuknya yang dijadikan isyarat ketika membaca. Ditumpukan kepada jari telunjuknya kalau yang dijadikan isyarat ketika membaca tasyahud. Dalilnya ia mengikuti apa yang dilakukan oleh Rasulullah SAW. Jadi memandanglah ke tempat sujud, jangan ke atas, apalagi ke samping atau ke kiri, ke atas, ke bawah, ke sujudan ya, tempat sujud. Dalilnya ia mengikuti apa yang dilakukan oleh Rasulullah SAW. Yang keempat, membaca iftitah selepas takbiratul ihram. Ya, doa iftitah. Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila inni wajjahtu wajhi alladzi fatara samawati wal arda hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin. Nah itu. Lafaznya ya sebagai berikut diriwayatkan oleh Muslim 771. Daripadanya Ali radhiyallahu anhu daripada Nabi SAW. Ya, apabila baginda SAW mendirikan sembahyang, baginda membaca wajjahtu wajhiya lilladzi Fatarat samawati wal arda hanifan wa ma ana minal musyrikin. Inna salati wajjahtu, hadapkan abdi wajhi wajhalil ladzi kepada Allah fatarat samawati wal arda dan bumi hanifan yang condong tunggul. Wa ma ana minal musyrikin, dan aku bukan orang yang musyrik. Inna salati, sesungguhnya salat kami, wa nusuki wa mahyaya ya wa mamati lillahi rabbil alamin. La syarikata tidak ada lagi yang menyampaikan kepada Allah wabidzalika, dan setelah itu umirtu diperintah abdi wa ana dan abdi minal muslimin, termasuk orang golongan yang muslim. Ya, yang artinya aku menghadapkan mukaku kepada Tuhan yang telah menciptakan langit dan bumi dalam keadaan hanif, condong, dan aku bukanlah terdiri daripada orang-orang yang musyrik. Sesungguhnya sembahyang, ibadahku, hidupku dan matiku adalah bagi Allah, Tuhan sekalian alam, tidak ada sekutu baginya, dan dengan demikian aku diperintahkan dan aku adalah terdiri daripadanya orang-orang yang beriman. Tempat yang disunatkan membaca doa iftitah. Disunatkan membaca doa iftitah di awal permulaan sembahyang fardu, dan sunat sama ada bagian yang bersembahyang seorang diri, imam atau makmum, dengan syarat dia belum lagi melukakan baca Fatihah. Sekiranya baca basmalah adalah satu ayat daripadanya, atau al-isti'adzah telah dibaca, yaitu membaca a'udzubillahi minasyaitonir rajim, a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma ujidi wa hadir. Ya, ta'ud, maka luputlah sunat membaca doa iftitah, dan tidak harus dia membacanya kembali sekalipun dia tidak membacanya karena terlupa. Tidak disunatkan membaca doa tersebut pada sembahyang jenazah dan sembahyang fardu yang telah sempit waktunya, di mana sekiranya dia sibuk membaca doa tersebut menyebabkan keluar waktu sembahyangnya. Jadi ketika dibaca a'udzubillahi minasyaitonir rajim, ya, gugur baca doa iftitah, apalagi mau sholat jenazah ya, yang sibuk contohnya takut keburu hujan, ingin cepat-cepat dikuburkan mayat tersebut. Yang kelima, membaca al-isti'adzah selepas doa iftitah ya. Membaca a'udzubillahi minasyaitonir rajim, ia dibaca sebelum memulai membaca Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Sekiranya dia telah mulai membaca
sebelum membaca al-isti'adzah, maka bacanya hanya tidak disunatkan lagi. Baca Fatihah dulu baru a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Tidak disunatkan lagi seperti itu. Dalil firman Allah Ta'ala, "Fa idza qara'tal Qur'ana fasta'iz billahi minasyaitonir rajim." Apabila kamu membaca Al-Qur'an, maka mohonlah perlindungan dengan Allah daripada syaitan yang dirancang. An-Nahl 98. Jadi ketika kita ingin membaca Al-Qur'an, baca a'udzubillahi minasyaitonir rajim, a'udzubikalimatillahit tammati min syarri ma ujidu. Yang keenam, membaca dengan kuat, dengan perlahan di tempat-tempat tertentu. Tempat-tempat yang disunatkan membaca dengan nyata dan kuat ialah pada 2 rakaat sembahyang subuh, 2 rakaat pertama membacanya maghrib dan isya, sembahyang Jumat, sembahyang kedua 2 hari raya, sembahyang gerhana bulan, sembahyang minta hujan, ya, istisqa, tarawih dan witir bulan Ramadan. Kesemuanya itu disunatkan sama ada bagian imam atau sembahyang seorang diri. Manakala sembahyang yang lain daripadanya itu disunatkan membacanya dengan perlahan. Hadis-hadis yang menunjukkan perkara di atas ialah hadis riwayat Bukhari 735 dan Muslim 463 daripada Jubair bin Mut'im radhiyallahu anhu bahwa dia berkata, aku mendengar Rasulullah SAW membaca surah At-Tur ketika surah At-Tur ketika sembahyang maghrib, ya. B. Hadis riwayat Al-Bukhari 733 dan Muslim 464 daripada Al-Barra radhiyallahu bahwa dia berkata, aku mendengar Nabi SAW membaca surah At-Tin pada sembahyang Isya dan Wat-tini waz-zaytuni wa turi sinin wa hadzal baladil amin laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin illa alladhina amanu wa 'amilus solihati falahum ajrun ghairu mamnun fama yukadzibuka ba'du biddin alaysa Allahu biahkamil hakimin. Itu dibaca seperti itu, ya, surat At-Tin, ya. Besok kita baca hadis riwayat Al-Bukhari 739, Muslim daripada hadis Ibnu Abbas, ya. Mudah-mudahan pertemuan kali ini diakhiri dengan shadaqallahul adzim wa shadaqa rasulul azizil karim, sunah-sunah sembahyang yang harus kita lakukan. Kesimpulannya ada abad dan hayat, ya. Besok masih seputar tentang sunnah sebelum sholat, sedang sholat, dan sesudah sholat. Mohon maaf atas segala kekurangan. Kebenaran hanyalah milik Allah dan kesalahan hanyalah saya yang dhaif dan bodoh, ya. Dengan itu, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.